Mae'n wir yn bwysig adolygu deddfau, felly ni'n farch iawn o ddarllen y casgliad cyntaf, sef dylai pob bil cyhoeddus gynnwys darpariaeth ar gyfer adolygiad ôl-ddeddfwriaethol. Mae'r sgrwtini yna bron a bod mor bwysig ar sgrwtini cyn pasio'r ddeddf, felly diolch yn fawr am gynnwys hynny. Nawr, wrth edrych yn benodol ar y Ddeddf Ombwdsman 2019, bod y proses craffu wedi dod i'r canlyniad o bod y ddeddf wedi gweithredu'n llwyddiannus, dwi'n meddwl mae'n deg nodi bod lle ac bod modd i'r Ombudsman newid a gwella. Ni'n gwybod bod y cynnydd yn y llwyth achosion wedi arafu ers cyflwyno'r ddeddf. Yn ôl yr Ombudsman, maen nhw wedi gweld tua 9,800 o gwynion dros y 5 mlynedd diwetha, yn lle'r 12,000 o nhw wedi eu rhagweld. A mae hyn yn drenu, oherwydd bwriad polisi'r ddeddf oedd fod i fod yn fwy atebol i ddinasyddion Cymru. Mae'r athro Naomi Creutzfeldt o'r farn y gallai'r Ombudsman gynnal mwy ymchwiliadau o liwt ei hun. Dwi'n cytuno gyda hynny, felly mae'n drenu felly bod yr Ombudsman wedi cwblhau 2 ymchwiliad o'r fath ers 2019. Yn amlwg, mae lle i ddiwygio'r ddeddfwriaeth i symleiddio'r broses o ddechrau ymchwiliad o'r fath, tra bod yr Ombudsman yn ymfalchio bod gyda nhw hyder yn 79% o hyder yng ngwaith y swyddfa, beth am y 21% arall. Eto fel y soniwyd yr athro Naomi, i chi ddweud fod pawb yng Nghymru yn gwybod am yr Ombudsman, dydw i ddim yn siŵr a fyddai pobl hyd yn oed yn mynd atynt wedyn. Y syniad felly bod pobl ddim felly gyda'r hyder i fynd at yr Ombudsman. Cytunodd yr athro Gill hefyd fod cyrraedd grŵp demograffig llawer ehangach yn wirioneddol bwysig i'r Ombudsman. Bod gwaith wedi cael ei wneud yn y maes hwn, a dwi'n sylweddoli bod ddim yn rhwydd, mae'r Ombudsman yn cydnabod bod y data yn parhau i ddangos bod grwpiau yn llai tebygol o wneud cwynion fel pobl iau, pobl o gefndiroedd ethnig a chenedlaethol amrywiol, pobl sy'n wynebu anfantais economaidd cymdeithasol a phobl sy'n byw ag anebleddau. I ni gyd yn cytuno bod swyddfa Ombudsman Cymru ar gyfer pawb yng Nghymru beth bynnag maen nhw'n ei wynebu. Mae'r ffaith bod pobl yn gallu cyflwyno cwyn ar lafar i fi yn hollol hanfodol. Mae'n drenu felly, mae dim ond 700 o bobl sydd wedi gwneud hynny ers 2019. Wrth gwrs, mae gallu cyflwyno cwyn ar lafar yn gallu symleiddio'r broses yn fawr iawn. Be fydde'n symleiddio'r broses ymhellach ydy petai rai sydd wedi cwyno i gorff gyhoeddus ar ddiwedd yr ymchwiliad gan y corff hwnnw, bod hawl wedyn i nhw i ofyn i'r corff i basio, i drosglwyddo y cwyn yn syth i'r Ombudsman, yn uniongyrchol i'r Ombudsman, bod ddim gorfod dibynnu ar yr unigolion i wneud hynny, ond bod y corff yn gallu gwneud hynny ar ei rhan. Bydde hynny'n lleihau'r drafferth yn fawr iawn i'r achwynydd, rai sy'n gofod wedi'n stopio nhw rhaid gorfod paratoi crynodeb o'r achos ar hyn sydd wedi digwydd a sut mae'r cwyn wedi cael ei ddelio gyda hyd yn hyn ac yn y blaen. Bydd e'n gwneud pethau llawer yn haws i bobl. Mae angen symleiddio y broses. A gweld ymdrech sylweddol i sicrhau fod pob grŵp yng Nghymru yn cael ei gefnogi, yn cael ei gynorthwyo i ymwneud â swyddfa yr Ombudsman. Dim ond wedyn ni, dirprwylywydd, dwi'n credu y bydd swyddfa Ombudsman Cymru yn cyrraedd ei lawn potensial. Diolch yn fawr.